Barita na parpudi sian hami di bagasan borngin on, ro sian Desa Ujung Tanduk. Punguan Pemuda Batak Bersatu na adong di Toba mangurupi keluarga ni Amang Marihot Aruan dohot inantana Inang Sabang boru Pangaribuan laho padenggan bagas ni nasida na saleleng on ndang suman be laho parbornginan. Na saleleng on bagas ni Amang Marihot na adong di Desa Ujung Tanduk, Kecamatan Laguboti, Kabupaten Toba, ndang apala suman be laho inganan parbornginan ala naung maruhetruhet jabu i. Alani i tubu do roha ni Punguan Pemuda Batak Bersatu na adong di Kabupaten Toba laho mangurupi nasida paturehon jabu i. Iya, setiap kami membantu masyarakat yang susah, yang sakit maupun yang ya kayak gini lah. Dana sendiri, kami tidak mau bikin-bikin proposal atau minta-minta dari luar PBB. Anggota semua patungan, ada yang ngasih 10.000, ada yang ngasih 20.000, gitu-gitulah. Selagi kita berbuat baik, jangan pikirkan yang berpikiran negatif. Kita PBB, PBB Toba telah ada di kecamatan-kecamatan. Jadi gini, semua anggotaku sebentar lagi akan melihat warga-warga yang susah. Untuk itu, kepala-kepala desa bekerjalah dengan baik. Jangan sampai kami datang duluan. Jangan kami duluan yang temukan orang-orang susah itu. Nanti kalian juga ikut susah. Ketua ni PBB na adong di Toba, Inang Anita Siahaan mandok, dipapungu halak i do hepeng sian punguan i godangna 40 juta laho padengganhon jabu i. Di ari Kamis tanggal 18 bulan 2 na salpu, rap udur do halak i laho padenggan balebale ni Amang Marihot Aruan. Sangat mengapresiasi, sangat bangga atas kinerja yang dibuat oleh DPC Kabupaten Toba tanpa memandang apapun, tanpa menerima hasil apapun, tanpa harus menerima imbalan satu apapun. Ini memang karya semua anggota DPC Kabupaten Toba yang benar-benar sungguh melakukan kegiatan tersebut. Pemuda Batak Bersatu ini kita dirikan untuk berpacu, memacu, saling berbagi potensi antara satu dengan yang lainnya untuk mencapai hasil yang maksimal untuk kemakmuran rakyat, begitu juga dengan masyarakat-masyarakat yang patut kita bantu. Mamereng godang ni pangurupion na dipasahat ni PBB tu keluarga ni nasida, mandok mauliate do Inang Sabang boru Pangaribuan tu punguan ni PBB. Mauliate ma di PBB tu pemuda Toba, pemuda organisasi Toba. Mauliate ma di Tuhan, alai pasti-pasti ma hamu na ro tu bagas nami on mandapothon hami. Hamu angka PBB, horas ma di hamu, sian Tuhan i ma jalo hamu balos ni masida ganda. Didok nasida do anggiat dapotan pasupasu punguan ni PBB sian Tuhan i laho mambalos pambahenan na dipasahat tu keluargana. Sian Kabupaten Toba, Toba TV mambaritahon.